Tat kanmei September 7 khou Jiribam District khou katingkum 63mei Yumlembam Khelendro ta kakai khou zibam khou Kuki militant rui swluailou kanmei tang ntaimei militant rui Kukimei nunc ta lay sui dat lana ban pat kanmei khou tei Kukimei ganv padeih ta ntaimei rui kapluailou kanmei nunc zanc tei thay pat kan the. Dulanei Zingbangc Police Control Room khou rui chumei cham theilayna thei kanmei ganv padeih khou tei ganv thumh tei rui Churachandpur khou bammei Kuki Liberal Army, KLA cadre Siang nam khou rui Senmilen Khongsai, Kapu Thangthinngam Khongsai, Yanggongphai nam khou rui Haogolen Doungel katingkum 31, Kapu Holmang Doungel, Ngauzeng nam khou rui Neiboithang Haokip katingkum 26, Kapu Tongzang Haokip, akhatni Jiribam khou bammei Mongbung Seizang nam khou rui Lunkhohau Haokip katingkum 31, Kapu Hentingthang Haokip the twmei thay pat kan the. Mbuna thei kanmei pum nunc tei Jiribam Hospital tuang morgue khou lou nuh mak ge twna ntaimeipui nunc tei rui thing kan the. CK Global Blog rui lwmnuhmei cham khou rui phangmei theilayna Kukimei khwang e twna lwmsimei nganvmei theihmei pum akhat ta kabam akhat thu rui phungc gang lana Sekmai Police Station bang khou naimei Phumlou akhatni Lairen Seizik kanei kak khou theihmei pum tei phang kan tuang e. Theihmei pum tei asei louthuan public mei nunc rui sauriu kan tuang e. Thei kanmei pum khou tei tamei kaploumei zam ni nai e. Akhatni kagang ding khou tukmei puat rui rialoumei zam ni nai e twna sa e. Theicloumei bam khou tei police team guang lana akumhmei thiak khou rui mi bam khou tei theiclou bam tu cho twmei phuzin gut kan the twna ni sa e. Ntaw nganvmei lungc khou thow rui tabui zaeng swluailou tuang cho twmei thay mak bam e akhatni theihmei tei kalun kazanc thay pat mak he twna ni sa e. Mbuna Imphal West Police Station bang khou naimei Khuman Lampak Youth Hostel ding khou naimei duithuak tin khou dula nungc khwang padeih zaeng khou meic lun thay makmei akhat theicloumei phang dat kan the. Kahiang feet 5 daw kauhmei T-shirt phuanmei, kalung khou piumei phurit phuanmei, sangmei le piumei jeans nai piuna sandal tuang e twna ni sa e. Police team guang lana theihmei pum tei kabam khou rui lathau lana RIMS morgue khou kalun kaliak thay pat khang lou kan the twna ni sa e. Tingkum akhatna bu padeih hian kanmei Manipur tuang rih hei nthak kei makna bam e. Dulanei tingzin khwang 5 zaeng khou Kangpokpi District Bungte Chiru Sub Division bang khou naimei Thangbuk kailuang khou ntaimei militants rui drone bombing swna attack sw khou rui Kuki Student Organisation, KSO, Moltom Block tuang President swloumei Seizing Lungdam kakaipui Nengzakhol Lungdim katingkum 50mei thei kan the. Thangbuk nam khou kai asek ni mai towlou kanmei Maruti van khat le diesel auto akhat mai tow kazauhlou kan e twna ni sa e. Mi tuang thouduak tei Kuki Student Organisation South West Sadar Hill tuang Information and Publicity rui tanna lani makmei ndauh pat kan the. Zingbangc khwang 7 kaimei ganv khou ni Thangbuk kailuang deng khou naimei UJB school deng khou ni Kukimei le tamei kapna dat kan e. CRPF le police personnel kaguay rui ni Kukimei nunc ta athungna tamei kap kan e. Thei sumei cham thu mak ge twna sa e. Dulanei zingbangc khwang 7 zaeng khou ntaimei Meira Paibi kaguay rui Kwakeithel khou guang kaduaina Kukimei rui drone akhatni bansin gaymei sinsw lana attack sw bam sini Manipur government rui asei nganvna ramh sw ngam makna bammei ta nuh ni makmei kazauhna mei ram sinna Kaisampat Junction hianna Governor Bangalore deng khou gut khang guang tina police akhatni security forces kaguay rui tear gas sinswna rally tat guangmei ta alay ganlou kan e. Government tuang order theilayna tingkum 10 sin tang kanmei Aadhaar card sin bammei kaguay hei update sw khang tithay pat kan the. Update sw nimei ganv khou address akhatni identity proof, government rui approve swloumei PAN card, ST certificate, job card, passport photo kazauhmei bank passbook, health card, mi kumhmei hei document kanei gut puni e. September bu tuang 14 lungc khou nsana update swlou nuh e. September 14 hian kani thei dangka 5 fine sw lana update swlou nuh e twna ni tithay pat kan e. Noney District bang khou naimei Veterinary Lungmei Part 4 khou naimei bam khou asei 86 Battalion A Company CRPF le veterinary staff kariuna social work talou kan e. Guang punimei September 10, loukhwan khwang 10 kaimei ganv khou Rongmei Naga Council Manipur rui lengmei RNCM consultative meeting Lungmei Part 1 khou naimei library kaima khou tatkei nimei khou RNCM Lungmei Lungrian bangc khou naimei nam tuang leaders, church leader, thoubei, students, lup phuam, chabuan phuam khatni phuam tuang leaders swna bammei guayna rui guang kazauhlou lana kage naimei limduan chang khang tithay pat kan the. Mi tuang meeting khou tei ntaw Rongmei chana puna kak khou bak ruakmei, guang tang makmei, latlu naina bammei lam kaguay khou chuzekna sinthau daic thaumei luan khou lung khat chwn khatna swna lungchang taanc chang khang twmei hei kadai swna dim khang twna sa e. Meic guayna rui kadam guangla cham pudiu khang Rongmei Naga Council Lungmei Lungrian tuang information biak thangc rui tithay pat kan the. Asei Manipur khou nai bammei school, college student kaguay rui government ta nuh ni makmei ndauhna rally tat kanmei khou Governor Bangalore khou gut khang swmei ganv khou security guay rui tear gas kapna kaneimei biak khou agay agimei pat kan the. Student guay rui demand swmei hei right to education khang suang right to life rui nthuk liang e twna salana Unified Command hei Manipur praja rui nunamei khou tiilou khang kathauh tanchui makmei security advisor akhatni DGP resign tisw khang Central Forces kaguay tei Manipur khou rui laganv khang MLA riangu naimei khou kathauh tanchui makpui zaeng rui resign sw tho twmei akhatni Manipur khou bammei ntaimei kaguay ta kalou ngam makmei centre akhatni state tuang government thiak tei nuh ni makmei mi guay hei khwang chuina padeih lungc khou tanc patlou mak tuang nai thei school college kaguay hei kanganv makna thing puni the twna sa kan the. Ntaimei ta rih swmei lani mak ge, drone sinswna rih kaimei hei lani mak ge twmei banner sinna asei Meira Paibi akhatni All Kakching Club Coordinating Committee rui lengna Kakching khou ni rally tat kan the. Cham ngalou the.